Permanente ron ang validity kang tanan yung birth, death kag marriage certificate suno sa bago nga layi. Matapos nga nangin lubos rin nga kasuguan kang nagligad nga Hulyo 28 ang Republic Act 11909 o kun ang Permanent Validity of the Certificates of Live Birth, Death and Marriage Act. Suno sa layi, permanente rin ang validity kang tanan yung mga birth certificate, death certificate, kag marriage certificate nga gin-isyu, ginpirmahan, gin-certify o kon authenticated kang Philippine Statistics Authority o kon PSA, mangin kang National Statistics Office NSO, kag kang local civil registries bisan ano pa nga petsa gin-isyu ang mga dya. Tinutuyo kang nasambit nga layi nga hukson rin ang malawid nga paraligban kang mga aplikante sa mga ahensya kang gobyerno kag pira ka pribado nga institusyon nga ang mga dokumento lamang nga hindi magnaba sa 6 ka bulan umpisa kang pag-isyu ang ginabaton. Bisan pa nga una rin nagpaathag ang PSA nga wala ti expiration ang mga certificates nanda, nagabago abi ang kolor kang mga gina-issue nga dokumento kag nahimo basihan na kun bag-o o kundaan ang mga certificate nga iga sumite. Bangod nagabago ang kolor kang mga certificate kada tuig, nagatulodya sa kadamaan nga magbuil kang bagong kopya kang mga dokumento bisan pa nga hindi man kinahanglanon. Para sa The Public Record, Reyanne Joy, Celfo, Villasor, The Kinaray-a Chronicle.